Parti di esnan ku ta traha den Traimerdia a aseptá mi proposishon pa drenta e trayekto di enseñansa, pasobra nos tin mester di trahadornan den enseñansa mes, pasobra Traimerdia ta un naschoolse opvang, pero tin skarsedat di maestronan i nos a ofresé un trayekto di full time di 40 ora na esnan ku ta laborá den Traimerdia pa nan por partisipá den e proseso di enseñansa kombiná ku un formashon pa despues nan por bira onderwijsassistent òf maestro ku ta sertifiká. Un grupo grandi di esnan ku ta traha den Traimerdia a disidí i bisa, No, nos ta keda traha den e proyekto aki i di nos banda, i esei ta konstantemente nos a bisa nan, nan posishon hurídiko ta garantisá. Ke men niun desishon ku nos tuma ta bai perhudiká esnan ku ta trahando den Traimerdia. Esnan ku ta trahando kaba komo maestra di skol durante ful e parti mainta i despues mèrdia nan mester prepará nan lèsnan, kijk na nan lèsnan i riba dje haya un otro funshon aserka den e Traimerdia. Nos a bisa ku nos ke protehá nos maestronan. Tin skarsedat di maestro, awèl esnan ku nos tin, nos no ke pa nan bira malu, nos no ke pa nan ta burn out i nos no ke pa nan neglishá nan trabou. Ke men nan tin un full time job i e trabou di maestro no ta fásil. Ora ku un maestro en bèrdat e ta overwerkt, anto e ora ei tin biaha bo por pèrdè kontrol di e situashon. Anto nos ke evitá, nos ke pa e mucha ta den un ambiente sigur, e seguridat na promé lugar i esei ta pidi tambe ku un maestro òf maestra ta den balansa ku su mes. Anto p'esei nos ke protehá nos maestronan, nos no ke overbelast nan. Si bo tin un full time job kaba, tuma bo tempu pa deskansá mentalmente pa e siguiente dia bo por kuminsá funshoná atrobe i bo kòrda ku bo tin bo famia i bo famia ta hopi biaha ta duna bo e kariño pa bo por sigui den bida. Anto bo tin ku disfrutá tambe di bo famia. Esaki ta E Arubiano, bo website.